Hello, everyone. Molweni nonke. Children, please say hello to me. Bantwana, ndicela nindibulise. Say, hello, teacher. Say, molo, titshala. Yithani, molo, titshala. My name is Teacher Kholosa. Igama lam ngutitshala uKholosa. And these are my friends, Lulu and Zola. Aba ngabahlobo bam, uLulu noZola. Let's say good morning to Lulu and Zola. Masibulise uLulu noZola. Say, good morning, Lulu and Zola. Say, molweni Lulu noZola. Yithani, molweni Lulu noZola. Teacher Kholosa is helping us learn isiXhosa. Utitshala uKholosa usinceda ukuba sifunde isiXhosa. This is how we learn. First, she speaks in English, then she speaks in isiXhosa. Sifunda ngolu hlobo. Uqala athethe isiNgesi, emva koko athethe isiXhosa. We have to listen carefully and do what she says. Kufuneka simamele ngononophelo size senze oko athi masikwenze. Lulu and Zola, it's time to sing with the children. Lixesha lokucula nabantwana. Yay! Sing along and copy what we do. Yay! Culani nize nikope nenze esikwenzayo. We'll sing in English first, then we'll sing in isiXhosa. Siza kucula ngesiNgesi kuqala, emva koko sicule ngesiXhosa. Good morning, how do you do? Good morning, I'm fine, how are you? Such fun, come on now, let's go. Good morning, let's start the show. Molweni, molweni, ninjani na? Molweni, molweni, niphilile unjani? Lixesha lobumnandi. Molweni, molweni, masibukele. Children, do you hear that roaring? Bantwana, niyakuva oko kugquma? What is it? Yintoni? Teacher, it is Zola. Titshala, ndim. He is pretending to be the lion in the story. Ndizenza ingathi ndiyingonyama kweli bali. Do you mean the lion that played cricket? Uthetha ngengonyama le ibidlala ibhola leqakamba? Yes, teacher, I do. Ewe, titshala, utsho yona. It is a wild animal. Esi silwanyana sasendle. It is a lion. Yingonyama. Children, are you ready? Senikulungele. This is a wild animal. It is a lion. Esi sisilwanyana sasendle. Yingonyama. Say, this is a lion. Say, le yingonyama. Yithani, le yingonyama. What other animal did we read about? Sesiphi esinye isilwanyana esifunde ngaso? The swimming hippopotamus. Imvubu edadayo. This is a wild animal. It is a hippopotamus. Esi sisilwanyana sasendle, yimvubu. Say, this is a hippopotamus. Say, le yimvubu. Yithani le yimvubu. What other animal did we read about? Zeziphi ezinye izilwanyana esifunde ngazo? The jumping giraffe. Idlulamthi etsibayo. This is a wild animal. Esi sisilwanyana sasendle. It is a giraffe. Yidlulamthi. Children, are you ready? Senikulungele. This is a wild animal. It is a giraffe. Esi sisilwanyana sasendle. Yidlulamthi. Say, this is a giraffe. Say, le yidlulamthi. Ithani le yidlulamthi. The wild animals had such fun at the Animal Sports Day. Izilwanyana zasendle ziyazonwaba kakhulu kusuku lwabo lezemidlalo. Let's have some animal fun. Let's sing an animal song. Ewe, masibe nokonwaba lwezilwanyana. Masicule iculo lezilwanyana. Sing along with us, everyone. Culani nathi nonke. One little elephant balancing, step by step on a piece of string. Thought it was such a wonderful stunt that he called for another elephant. Two little elephants balancing, step by step on a piece of string. Thought it was such a wonderful stunt that they called for another elephant. Three little elephants balancing, step by step on a piece of string. Thought it was such a wonderful stunt that they called for another elephant. Indlovana enye iyaqathisa unyawo phezu kolunye kumcu wentambo yacinga ngumtsalana omhle lo yabiza enye indlovu. Indlovana ezimbili ziyaqathisa unyawo phezu kolunye kumcu wentambo zacinga ngumtsalana omhle lo zabiza enye indlovu. Indlovana ezintathu ziyaqhathisa unyawo phezu kolunye kumcu wentambo zacinga ngumtsalana omhle lo zabiza enye indlovu. Teacher, teacher, titshala, titshala. What's wrong, Zola? Kutheni, Zola? I can't see Lulu. Is she lost? Andimboni uLulu. Ingaba ulahlekile? Zola, don't panic, my boy. Musa ukuphaphazeka, mfo wam. I'm sure she's here. Ndiqinisekile uba ukhona. Let's call her. Masimkhwaze. Children, can you please help us call Lulu? Bantwana, sincedeni sikhwaze uLulu. We need you to call her as loudly as you can. Sifuna nimkhwaze kakhulu kangangoko eninako. Say, Lulu, yithani Lulu. Yeah, help! Ndilapha, nceda! You see, Zola? Here is Lulu. Uyabona, Zola? Nangu uLulu. Yho, I thought thought you were lost, Lulu. Yeah, nam bendicinga ukuba ndilahlekile, Zola. Lulu, you fell asleep in the bookshelf. uLulu uye walala kwishelf yencwadi. Would you like to listen to a story about someone who got lost? Ungathanda ukumamela ibali lomntu owaye walahleka? Yes, please. I want a story. Ewe, nceda, ndiyayifuna ibali. Children, I can't hear you. Bantwana, andiniva tu. Would you like to hear a story? Ningathanda ukumamela ibali? Say yes. Say ewe. Yithani ewe. Let's read it together. Masifunde sonke. Look at the picture first. Jonga umfanekiso kuqala. Pan, Lebu, no Ben inja bayahamba-hamba. Today, Ben is very silly. Namhlanje uBen uyageza kakhulu. He runs away. Uyabaleka. Pam and Lebu run after him. uPam noLebu bayamleqa. Come back, Ben, Lebu calls. Buya, Ben, watsho uLebu. Children, let's help Lebu and Pam. Bantwana, masincede uLebu noPam. Say, come back, Ben. Say, buya, Ben. Yithani, buya, Ben. Ben runs to the wall at the park. UBen ubaleka edongeni lwepark. Ben sniffs at the wall. UBen unukisa udonga. What is he smelling at the wall? Yintoni le ayinukisayo edongeni? Is it a red and blue ball? Ingaba yibhola ebomvu neluhlaza? Children, what has Ben found? Bantwana, ufumene ntoni uBen? Is it a ball? Ingaba yibhola or a bone? Okanye lithambo? Let's find out. Masiqonde. Woof, woof, woof. Pam asks, what have you found, Ben? UPam uyabuza, ufumene ntoni, Ben? Is it a bone? Ingaba lithambo elikhulu? Woof, woof, woof. Children, let's help Pam and Lebu. Bantwana, masincede uLebu noPam. Say, what have you found, Ben? Ufumene ntoni, Ben? Yithani, ufumene ntoni, Ben? Pam and Lebu follow Ben into the park. UPam noLebu balandela uBen ukuya epakini. Quack, quack, quack. Oh, is it a yellow duckling? Aw, litshontsho ledada elimthubi. Are you lost, little yellow duck? Ingaba ulahlekile ntshontshwana ledada elimthubi? Ben starts to bark. UBen uyaqala ukukhonkotha. Woof, woof, woof. No, Ben, don't bark, says Lebu. Hi, Ben, musa ukukhonkotha. Children, let's help Lebu and Pam. Bantwana, masincede uLebu noPam. Say, no, Ben, don't bark. Say, hayi, Ben, musa ukukhonkotha. Yithani, hayi, Ben, musa ukukhonkotha. What will the girls do? Aza kwenza ntoni amantombazana? Let's find out. Masiqonde. Pam and Lebu take the little duck to the pond. UPam noLebu bathatha intshontshwana ledada balisa echibini. Here's your family, says Pam. Nalu usapho lwakho, utsho uPam. Quack, quack, quack. Did the duck find her family? Ingaba idada liye lafumana usapho lwayo? Yes, she did. She is happy now. Ewe, lilifumele, lonwabile ngoku. Say the duck is happy. Say idada lonwabile. Yithani idada lonwabile. The little yellow duckling swims away. Idada elincinci elimthubi liyadada liyemka. Ben jumps into the pond. UBen utsibela echibini. Splash, splash, splash. No, Ben, get out, says Pam. Hayi, Ben, phuma utsho uPam. Children, let's help Lebu and Pam. Bantwana, masincede uLebu noPam. Say, no, Ben, get out. Say, hayi, Ben, phuma. Yithani, hayi, Ben, phuma. Ben gets out of the pond. UBen uyaphuma echibini. He shakes himself dry. Uyazivuthulula kuze ome. Oh no, Ben. Now we are all wet, say Lebu and Pam. Oh hayi bo, Ben. Simanzi utsho uLebu noPam. Woof, woof, woof. Do you think Ben will see the duckling again? Ucinga angaphinda alibone idada? I think they will see each other again. Ndicinga ukuba bangaphinde babonane. I'm so glad that the duckling found its family. Ndivuye kakhulu ukuba idada lifumene usapho lwayo. So am I. Getting lost is very scary. Nam ngokunjalo, ukulahleka kuyoyikisa. I was afraid when I was lost in the bookshelf. Lulu ebesoyika ngoku ebelahleke kwishelf yencwadi. Lulu, you aren't lost anymore. Lulu, awulahlekanga. Children, it will be holidays soon and you must not get lost. Bantwana, kuzokuba ngamaholide ngokukhawuleza kwaye nize ningalahleki. I am excited for the holidays. Are you? Ndinwabile le holide, nina? What will you do in the holidays? Niza kwenza ntoni ngeholide? I'm going to the park. Ndiza kuya epakini. Lulu and Zola are going to the park. ULulu noZola baza kuya epakini. We are going to a birthday party too. Nathi siya kuya kumbhiyozo losuku lokuzalwa. A birthday party? What fun! Umbhiyozo losuku lokuzalwa. Imandi loo nto. What will you do at the party? Niza kwenza ntoni embhiyozweni? We will play soccer. Siza kudlala ibhola lenyawo. A soccer party. Umbhiyozo webhola lenyawo. Will you run quickly? Niza kubaleka ngokukhawuleza? Ewe, ndiza kubaleka ngokukhawuleza. Yes, I will run quickly. Children, what will you do in the holidays? Bantwana, niza kwenza ntoni ngexesha leholide? Will you go to a party? Niza kuya kumbhiyozo? Put up your hand if you're going to a party. Phakamisa isandla sakho ukuba uya embhiyozweni. Say, yes, I will go to a party. Say, ewe, ndiza kuya kumbhiyozo. Yithani, ewe, ndiza kuya kumbhiyozo. Children, what will you do in the holidays? Bantwana, niza kwenza ntoni ngexesha leholide? Will you go to the park? Niza kuya epakini? Say, yes, I will go to the park. Say, ewe, ndiza kuya epakini. Yithani, ewe, ndiza kuya epakini. Children, what will you do in the holidays? Bantwana, niza kwenza ntoni ngexesha leholide? Will you swim? Niza kudada? Put up your hand if you will swim. Phakamisa isandla sakho ukuba uza kuya kudada. Say, yes, I will swim. Say, ewe, ndiza kudada. Yithani ewe, ndiza kudada. Put up your hand if you will not swim. Phakamisa isandla sakho ukuba awuzukudada. Say, yes, I will not swim. Say, ewe, andizukudada. Yithani ewe, andizukudada. Ngokunjalo, ndiyalithanda ibali ledada. Let's play some more. Let's sing a song about ducklings. Ewe, masidlale kakhulu kwakhona. Masicule ingoma yamadada. Sing along with us, everyone. Culani nathi nonke. Went swimming one day over the hills and far away. Mother duck said, quack, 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 but only two little ducks came back. Two little ducks went swimming one day over the hills and far away. Mother duck said, quack, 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 but no little ducks came swimming back. Father duck went swimming one day over the hills and far away. Father duck said, quack, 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 and four little ducks came swimming back. Amadada amane ayadada ngenye imini, kude lena ezintabeni. Umama wawo wathi kwa, kwa, kwa. Amabini adada abuya. Amadada amabini ayadada ngenye imini, kude lena ezintabeni. Umama wawo wathi kwa, kwa, kwa. Kodwa wadada nga abuya. Amadada amane ayadada ngenye imini, kude lena ezintabeni. Utata wawo wathi kwa, kwa, kwa. Wonke amane adada abuya. That was so much fun. Bekumnandi kakhulu. But it's time to say goodbye. Kodwa ngoku lixesha lokuthi ndlelantle. Goodbye, children. Happy holidays. Ndlelantle bantwana. Nibe neholide ezimyoli. Now it's your turn to say goodbye to me. Ngoku lithuba lenu lokuthi ndlelantle kum. Say goodbye, teacher. Say ndlelantle titshala. Yithani ndlelantle titshala. Lulu and Zola, will you sing our goodbye song? Ningayicula iculo lethu lokuthi ndlelantle. Yay! Yes, friends, sing along and copy what we do. Yay! Ewe bahlobo, culani nathi kwaye nilinganise into esiyenzayo. Bye-bye.